Pirthi adang along porni katalon don aja mek pen pacha ton don se nilep along ta prek ja madim along ta porni katalon don lakain korapho nilep constituency ka parlo prek ja madim along ta Kristo pan kekro tum porni katalon don ason se pini Rechomeli Baptist monduli along ta porni katalon don Pirthi adang along akhai tin aja tin lapen athoram tin atum ta pini ke porni pusok ponlo lason tak tak se Kristo pan kekro monduli atum mate Rechomeli Baptist mondili long ni mardia maifi sangpi marthan sipi atum pen japon se porni katalon dun aja mek padopon labang solong arna malam pen po atum malam nathi pi ke athik pet chok pet pen ke pa polong asomar atum ke kopai ke mela pen herjume salam the 20.7 po atum aka honalam kapachini tak pen ke pathan jia pan pura kachapa pon pen ke pathan pon jia bang Professor Dipu Government College Migi Kathar P Dipu Baptist Church alang lipen ajok se arna malam pen lahin apan poka hon alam pen than pachini ponlo choki hala pen Philip tiso Loti Kimi news Karbi Anglong non-violence day la kopi pon tapos si arani kapre ke hot pon do ulo munit ka pincho kami tapi tu mai dalong kami tapi tu harapan kami puwa pan adim ke pe mate puwa kopi ko som se klem pon aji puwa ko kon si asama hot aji klem pon aji saper adim si ke dolo ma adim apron kona si bilo marna na bang solam se tu loga kami Nasi usumar pun hasita me tu labang solam se kamera lagi non hukum ke